Favor. Esta alabanza muy hermosa dice: Dios es real. ...146... Hay cosas que yo no las sé, sitios a los que no iré, que no iré, pero estoy seguro que Dios es real y vive en mí, mi corazón. Dios es real en mi alma. Dios es real, pues me lavó, perfeccionó. Su amor por mí es sin igual. Dios es real y vive en mí, mi corazón. Muchos dudan, muchos se van, pero mi Dios no se irá, no se irá. Sé que mi Dios conmigo está. Dios es real y vive en mí, mi corazón. Dios es real en mi alma. Dios es real, pues me lavó y perfeccionó. Su amor por mí es sin igual. Dios es real y vive en mí, mi corazón. Y al yo ser limpio por él, lavado fui de pecado, de pecado. Desde entonces yo digo que Dios es real y vive en mí, mi corazón. Dios es real en mi alma. Dios es real, pues me lavó y perfeccionó. Su amor por mí es sin igual. Dios es real y vive en mí, mi corazón. Dios siempre está con nosotros. Amén. Vamos a seguir alabando al Señor. Estamos muy gozosos, muy felices. Dios envió a su siervo con grandes buenas noticias. Anoche escuchamos muy fuerte que es necesario nacer de nuevo. Los que han nacido de nuevo decimos amén. Bueno, ahora vamos a continuar. Vamos a buscar 231. Himno 231. El Señor Jesús llena de paz mi vida. Titula esta alabanza Dentro de mi corazón. Vamos a alabar 231. A Cristo mi corazón abro, Él me da la felicidad, una felicidad eterna que solo viene del Señor. Dentro de mi corazón alabo a Cristo, dentro de mi corazón la paz abunda. Señor Jesús me llena de paz, una paz inquebrantable. La misericordia de Cristo recibo con mucho amor. Dentro de mi corazón alabo a Cristo. Dentro de mi corazón la paz abunda. Dentro de mi corazón tengo esperanza. Su amor, su paz y felicidad están en mi corazón. En mi vida tengo esperanza de ver el rostro del Señor. Tengo mi lugar en el cielo, gozoso al cielo yo voy. Dentro de mi corazón alabo a Cristo. Dentro de mi corazón la paz abunda. Dentro de mi corazón tengo esperanza. Su amor, su paz y felicidad están en mi corazón. Amén. Gloria a Dios. Vamos a seguir alabando al Señor con un solo corazón agradecido. Tan preciosa salvación llegó a nuestra vida. Somos privilegiados, tenemos a Cristo en nuestro corazón. Amén. En Gálatas 2:20 hay una palabra muy hermosa. Dice que juntamente con Cristo estoy crucificado, mas no vivo yo, Cristo vive en mí. Esta alabanza en el coro podemos cantar juntos, muy fuerte, porque Cristo vive en mí. 130 vamos a buscar. Alabanza 130. Cristo vive en mí. Lejos de Dios en pecado vivía sin su luz, mas su palabra me encontró y a Cristo vive en mí. Cristo vive en mí. Cristo vive en mí. Qué salvación tan grande, que Cristo viva en mí. Al llegar la luz del Señor, la oscuridad se va, se ilumina mi vida, ya Cristo vive en mí. Cristo vive en mí. Cristo vive en mí. Qué salvación que Cristo viva en mí. Como dentro de la semilla vive la hermosa flor, así anhelo estar con él, pues Cristo vive en mí. Cristo vive en mí. Cristo vive en mí. Qué salvación tan grande, que Cristo viva en mí. Como Jesús anhelo ser, llena mi corazón. Su palabra guía mi ser, ya Cristo vive en mí. Cristo vive en mí. Cristo vive en mí. Qué salvación tan grande, que Cristo viva en mí. Amén. Vamos a continuar alabando al Señor. Nos encontramos muy felices. Amén. Vamos a buscar entonces una alabanza que menciona que primero debemos buscar el reino de Dios y su justicia. Amén. Alabanza 41 dice: buscad primero el reino de Dios. Alabanza 41 buscamos y vamos a alabar juntos con un corazón agradecido. Número 41. Buscad primero el reino de Dios y su perfecta justicia, y lo demás añadido será. Aleluya, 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 aleluya. No solo de pan el hombre vivirá, sino de toda palabra que sale de la boca de Dios. Aleluya, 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 aleluya. Pedid, pedid y se os dará, buscad y hallaréis. Llamad, llamad y la puerta se abrirá. Aleluya, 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 aleluya. Sí, hasta aquí vamos a alabar. Buenas noches, hermanos. ¿Cómo están? ¿Están contentos? Yo no. Yo no estoy contento. Pero tengo que estar contento. Se acaba todo. Y no me gusta cuando se acaba la fiesta, ¿no? ¿A usted le gusta? Entonces deben estar tristes. No, pero hay que estar contentos, amén. Porque estamos de fiesta con Jesús, amén. Sí, estamos contentos por esta bendición grande que el Señor ha preparado para la iglesia, para cada uno de nosotros. Amén, hermanos. Hoy Dios nos permitía terminar el CLF, el Congreso para Pastores y Líderes Cristianos, y estamos contentos como los pastores escuchaban el Evangelio. Entre los pastores también vino un pastor que es judío brasileño, así, ¿no? Y él estaba muy contento y él le decía al pastor expositor, al pastor Pablo, así le decía: pastor, gracias por enseñarme otra forma de ver a Jesús. Y de verdad, escuchando su testimonio, estábamos contentos. Algunos apóstoles también estaban participando y estaban maravillados. Y le decían al pastor: pastor, por favor, vuelva a hacer este congreso de líderes cristianos. ¿Qué les parece, hermanos? ¿Lo volvemos a hacer? ¿O ya no quieren? Sí, ¿no? Amén, ¿sí? Démosle un aplauso, ¿no?, al Señor por este tiempo maravilloso que Él nos permite. Es una bendición escuchar el corazón de personas que no son conocidas de nosotros y de repente, ¿no?, que ellos abran su corazón. Eso no se puede ganar con dinero. Si yo fuera algún pastor, algún apóstol, algún judío y le diera 20.000 bolivianos, ¿acaso ellos harían ese comentario? De repente, puede ser que una persona, pero en el Congreso de Líderes Cristianos habían más de 100 pastores y todos con el mismo corazón. Amén. Eso es el milagro más grande del mundo y del universo, es el cambio del corazón. Y eso no se logra con ninguna cosa material, solamente con el poder de la palabra de Dios. Amén, hermanos. Bien, entonces continuamos, aunque yo les dije que estoy triste porque se acaba, pero hay que estar contentos. Amén. Sí, hay que gozarnos en el Señor, en la palabra de Dios. Bueno, entonces vamos a hacer la oración. Voy a invitar a la pastora Marta Monar de la iglesia Senti City para que nos dirija en oración. Adelante, pastora Marta. Buenas noches. Buenas noches. ¿Todos están felices? Sí, porque estamos en tiempos de gloria y de victoria. A pesar de cualquier situación, cualquier noticia que aparezca, nuestra esperanza no está en las noticias ni en quien gobierna. Nuestra esperanza está arriba, en lo alto. Quien entregó su vida para darnos una vida con propósito, con victoria. Sí, así que yo agradecí al Señor de poder tener esa bendición de estar aquí con ustedes. No tengo palabras para agradecer al Señor, porque para mí es un privilegio estar en Santa Cruz y compartir con ustedes. Vamos a orar. Padre, te queremos dar gracias. Dile en tu corazón, Padre, gracias por el día en que tú pusiste tu mirada en nosotros, porque no fui yo la que me acerqué a ti. Fuiste tú que con lazos de amor viniste y me sedujiste. Me envolviste, Señor, con tu aliento de vida. Me envolviste con tu amor y me hiciste entender cuánto amor tenías por mi vida. Dile así en tu corazón: por mi vida, Señor, para que me escogieras a mí y ser parte de tu iglesia y de tu reino. Yo te quiero dar gracias, amado Padre, en esta noche. Tú eres Espíritu de Dios, nuestro invitado especial. Te pido de una manera muy especial que te mueves, que tomes el control de todo este lugar, de los siervos, de los asistentes, del programa, de cada palabra que pueda salir, Señor, de nuestra boca. Santo Espíritu de Dios, a ti te gusta que oremos y alabemos al Padre. Y estamos aquí como oradores, levantando nuestra oración humilde delante de tu trono. En esa unidad que tú pides a la iglesia, que seamos uno como tú y el Padre son uno, Señor. Pedirte de todo corazón que cada día nos unifiquemos más, que no nos separen las denominaciones ni los lugares, sino que cada día podamos entrelazarnos más como hermanos, en un solo Padre, en una sola fe, un solo Espíritu y en la salvación de Jesús. Gracias, porque se van rompiendo los muros que puedan separar, que puedan dividir. No somos de Pablo ni de Apolo, somos tus hijos, papá. Y yo te doy gracias porque de diferentes lugares del mundo nos traes con un propósito para unificarnos, para ayudarnos, para sostenernos, para saber que en cualquier parte que estemos no existen fronteras, no existe idioma, porque lo que nos une es tu amor. Es la victoria de Cristo en la cruz, la salvación, la vida eterna. Nos volveremos a encontrar arriba, todos ahí contigo, Padre, porque tú eres Padre y nosotros tus hijos. Quiero darte gracias, amado Dios, por la visita de tu siervo con su esposa y su delegación que han venido de México. Qué privilegio, Señor, tener los embajadores aquí en este país. Qué privilegio, Señor, como dice tu palabra en Romanos, bendito los pies de aquellos que llevan el evangelio de la paz. Te pido de todo corazón que los bendigas, porque no es fácil trasladarse en climas, en viajes largos de avión, sin descanso, pero con un corazón lleno de saber que tu amor, Señor, lo suple todo. Por eso como iglesia te pido que estemos agradecidos a tu siervo, Señor, al pastor Chi y su delegación. Que los miremos, que los amemos y te digamos gracias porque tú nos trajiste palabra, porque Él predica tu palabra, lo que necesitamos escuchar, no lo que queremos escuchar. Y por eso, amado Padre, yo bendigo este lugar, bendigo esta iglesia, bendigo la cabeza de tu siervo, Oxopar, Señor, un hombre que el día que lo vi lo aprendí a amar como siervo, a respetar, por haber puesto en él, Señor, esas piezas del ajedrez que va necesitando. Bendícelo donde está, guárdale su salud, su familia, ese corazón de hombre valiente, que nuestras oraciones no sean emocionales, sino con propósito de bendecir a tu siervo, Señor. Y a través de él toda esta iglesia bendita de Misión Buenas Nuevas, el CLF, Señor, que lleva al mundo el plan de la salvación. También quiero bendecir al pastor William con su esposita, al pastor Andresito con su esposa. Señor, que al pastor Esteban, igual con su esposita, sus hijitos, Señor, que están aquí, al pastor Toro y bueno, cada uno de aquellos que están sirviendo, pero sobre todo, Señor, que llevan con mucha valentía la antorcha. Esa antorcha no se tiene que apagar, porque esa antorcha es la luz que tenemos cada uno. Pon tu mano derecha en tu corazón y dile: Señor, tu luz está aquí en mi vida, está en mi corazón. Tu palabra está en mi boca para llevar a otros, Señor, y poder apagar esa sed y hambre que tienen en sus necesidades. Presentarte a ti, que eres el único, el santo y el verdadero. Decirte gracias, amado Señor Jesús, porque tus últimas palabras fueron consumado están, ya lo hice todo. Y en una nube, Señor, te fuiste, porque te fuiste en una nube abriendo el camino, pero volverás en el caballo, Señor, cual guerrero, a tomar, Señor, tu lugar. Gracias te doy por esta noche. Bendigo este lugar y que todos los anhelos de los siervos, Señor, sobre esta casa sea llena de tu gloria, como te pidió Salomón. Sea llena esta casa de tu presencia, Señor. Y que esos sueños de continuar en la construcción, pues todos nos pongamos a la palestra y decir, acá estamos, Nehemías, acá estamos, nosotros somos los que vamos a apoyar a seguir construyendo el templo, no solo aquí, sino donde sea necesario. Gracias, amado Padre, por lo que continúa en Cristo Jesús. Amén. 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 Bien, ya estamos en el tiempo de las presentaciones. ¿Han estado degustando las presentaciones en estas noches? Bien. Tenemos algo especial, muy especial, lo que no habíamos de repente escuchado la primera noche ni la segunda noche, y lo que estábamos esperando, ¿no? Dios nos ha bendecido y desde México ha llegado el grupo Alba, aunque de repente no está toda la banda completa, pero ellos igual suficientemente alaban al Señor y mueve el corazón de todas las personas. Amén. Entonces vamos a deleitarnos un buen tiempo con el grupo Alba. Recibámosles con fuertes aplausos. Sí, ok, sí. Hola, buenas noches, hermanos. ¿Cómo están? Estamos muy gozosos en el Señor, ¿verdad? Nosotros estamos muy agradecidos porque a pesar de la dificultad, Dios nos permitió venir a Bolivia y estamos muy felices por eso. Y pues como dijo el pastor, no, nosotros somos integrantes del grupo Alba, no somos todos los que estamos aquí, pero vamos a alabar al Señor como si estuviéramos todos y esperando en la gracia del Señor que un día también pueda venir todo el grupo completo a alabar a nuestro Señor aquí en Bolivia. Y pues bueno, ¿les parece que comencemos con alabando a nuestro Señor? Este es el testimonio de la mujer adúltera. Cuando fue llevada a los pies de Jesucristo, ella merecía ser condenada, merecía la muerte, ¿verdad? Pero Jesucristo en ese momento ya llevaba su pecado cargado tras sus espaldas y le dijo: ni yo te condeno. Levanta tu cabeza y mira al cielo, al cielo. Los que te acusaban no pueden herirte, pues con mi sangre vine a redimirte. Y con su dedo escribió, inclinado en tierra vi un nuevo pacto que me justificó. Y en un momento limpió las tinieblas que había en mí y derribó el muro de separación. De rodillas humillada yo caí. Oh, tú cargaste mis pecados sobre ti y tomaste mi lugar para morir. Y te escuché decir, ni yo te condeno, ya no tengas miedo, levanta tu cabeza y mira al cielo, al cielo. Los que te acusaban no pueden herirte, pues con mi sangre vine a redimirte. Yo te No condeno, tengas miedo, ya no tengas tú miedo. diste el Levanta tu perdón. cabeza y mira al cielo. Mira al cielo. Los que te acusaban no pueden herirte, pues con mi sangre vine a redimirte. Ni yo te condeno, ya no tengas miedo, levanta tu cabeza y mira al cielo, mira al cielo, mira al cielo. Gloria a Dios, hermanos, estamos muy felices y muy agradecidos con Dios porque nos permite poder estar aquí en Bolivia y también principalmente el poder observar la obra de Dios de cerquita, ¿no? Y observar cómo Dios tiene tanto amor por las almas, tiene tanto amor por Bolivia, y el estar aquí en la iglesia también para nosotros es un motivo de muchísima felicidad. Queremos seguir alabando a nuestro Señor Jesucristo. Esta alabanza a continuación es un himno que seguramente todos ustedes conocen. Se llama ¿Cómo podré estar triste? Vamos a cantar. ¿Cómo podré estar triste? ¿Cómo entre sombras ir? ¿Cómo sentirme solo y en el dolor vivir? Si Cristo es mi consuelo, mi amigo siempre fiel, si aún las aves tienen seguro asilo en él, si aún las aves tienen seguro asilo en él. Feliz cantando alegre, yo vivo siempre aquí. dolor huir. A Cristo paso a paso, yo sigo sin cesar, y todas sus bondades me da sin limitar, y todas sus bondades por siempre me ha de dar. Feliz cantando alegre, yo vivo siempre aquí. Si Él cuida de las aves, cuidará también de mí. Siempre que soy tentado, o si en la prueba estoy, más cerca del camino y protegido voy. Si en mí la fe desmaya, si sufro de ansiedad, tan solo Él me levanta, me da seguridad. Tan solo Él me levanta, me da seguridad. Feliz cantando alegre, yo vivo siempre aquí. Si Él cuida de las aves, cuidará también de mí. Feliz cantando alegre, yo vivo siempre aquí. Si Él cuida de las aves, cuidará también de mí. Gloria a Dios. Un himno muy precioso, ¿no es así? Hermanos, tenemos que estar seguros que siempre Dios está con nosotros. Que pase lo que pase, Él tiene cuidado de nosotros. La Biblia dice que echemos toda nuestra ansiedad en Él. Él tiene cuidado de nosotros. Él nos ama. El que no escatimó ni a su propio Hijo, sino que lo dio por todos nosotros para ser salvos, ¿cómo no nos dará también con Él todas las cosas? Vamos a seguir alabándole, amén. Esta alabanza se llama Mi Salvador. Solo tú me aceptas como soy, frágil, débil y desnuda voy, caminando en busca de tu luz, para revestirme de tu cruz. Nadie puede ver mi corazón, la maldad que hay en mi interior. Y aunque tú lo ves, me das tu amor y me regalaste tu perdón. Yo no puedo merecer tu preciosa salvación. Derramaste en mí la fe, tu muerte me santificó, por eso canto mi Salvador, consumaste mi redención. Tú eres el Cordero de Dios que quitó el pecado de mi corazón, de mi corazón. Una y otra vez lo intenté, quise con mis obras serte fiel, pero Pero la justicia que hay en mí, solo trapo de inmundicia fue. Y al verme atrapada por la ley, de rodillas ante ti caí. Tu misericordia pude ver, solo por tu sangre salvo fui. Yo no puedo merecer tu preciosa salvación. Derramaste en mí la fe, tu muerte me santificó, por eso canto mi Salvador, consumaste mi redención. Tú eres el Cordero de Dios que quitó el pecado de mi corazón. Yo no era más que un vil pecador, menos que nada sin tu perdón. Maravillosa es tu salvación, que me hace santo, justo, un hijo de Dios. Soy limpio por tu cruz, soy justo por tu sangre, soy santo por tu muerte. Ahora tengo un Padre, soy limpio por tu cruz, soy justo por tu sangre, soy santo por tu muerte. Ahora tengo un Padre, mi Salvador, consumaste mi redención. Tú eres el Cordero de Dios que quitó el pecado de mi corazón. Es hermoso alabar a Dios, ¿no? Saben, la alabanza es muy hermosa porque nos permite enfocarnos en nuestro Señor. Nos permite que nuestro corazón mire fijamente al Señor y mire las virtudes que hay dentro del Señor y el poder que hay dentro del Señor y las promesas que tiene el Señor para nosotros. Nos ayuda a dejar de mirarnos a nosotros. Las alabanzas son muy hermosas y nosotros, la razón por la cual nos sentimos cargados es porque pensamos que algo depende de nosotros. Pensamos que algo está en nuestra mano resolver, que algún poder tenemos nosotros para solucionar, pero eso es mentira, hermanos. Dios nos tiene en el centro de su mano y Él es el que nos va a ayudar en todo. Amén. Vamos a cantar esta alabanza. Lleva por nombre Siempre has estado conmigo. Siempre has estado conmigo en todo momento. Desde el principio del mundo hasta el fin de los tiempos. Cuando por mi desnudez me escondía en el huerto, tú me cubriste de amor con la piel de un cordero. Cuando ofrendé de la tierra fruto de mi esfuerzo, sellaste mi corazón con un pacto eterno. Cuando miraste en mi corazón, encontraste que solamente había el mal. Yo tenía que ser desechado, pero en el arca me diste un lugar. Cuando me diste tan grande promesa, no pude creerte, solo me reí. Al final se cumplió tu palabra, me diste la fe y me hiciste feliz. Cuando mojaba tus pies con llanto desbordado, fue porque tú perdonaste todos mis pecados. Nunca pude hacer el bien, fui un ladrón muy malvado. Y me hiciste descender para estar a tu lado. Cuando delante de ti ibas apedreado, tú levantaste mi vida, no fui condenado. Te prometí que no te negaría y que hasta mi vida la daría por ti. Tú sabías que iba a traicionarte, pero me enseñaste a no confiar en mí. Cuando me diste tan grande promesa, no pude creerte, solo me reí. Al final se cumplió tu palabra, me diste la fe y me hiciste feliz. Cuando me diste tan grande promesa, no pude creerte, solo me reí. Al final se cumplió tu palabra, me diste la fe y me hiciste feliz. Gloria a Dios. Con fuertes aplausos. Bueno, vamos a seguir alabando a nuestro Dios. Amén. Qué maravillosa es la iglesia. Vamos a cantar esta alabanza. Lleva por nombre El Cordero de Dios. Ciertamente sufrió nuestro dolor, quitó el pecado del mundo, el Cordero de Dios, nuestras enfermedades Él llevó, ciertamente sufrió nuestro Plagiado fue por su amor, el castigo de nuestra paz fue llevado sobre él. Por la llaga, su llaga que él sufrió. Todos fuimos sanados, fuimos curados. Por el pecado molido fue, plagiado fue, por su amor, por la redención herido fue, dañado fue, por su amor, el castigo de nuestra paz fue llevado sobre él. Por la llaga, su llaga que él sufrió. Todos fuimos sanados, fuimos curados, redención Él nos dio, salvación eterna. Gloria a Dios. Amén. Estamos contentos. Amén. Sí, hermanos. En la vida espiritual no hay nuestro propio olor. Tiene que ser el olor a Cristo. Amén. Cuando nosotros olemos a Cristo, somos olor grato al Señor. Amén. Una recomendación a todos los hermanos, por favor. Todos los que tengan celular pueden ponerle en silencio, en vibrador, por favor. Y también invitarles a que puedan estar atentos y cuando el pastor hace pregunta, responder. Amén, hermanos. Y también aprovechar, ¿no?, esta palabra de bendición. Que el Señor bendiga a todos. Entonces voy a presentar al pastor expositor, Pastor Pablo Shin, quien es el director y presidente de la Misión Buenas Nuevas, México, Centroamérica y el Caribe. Con fuertes aplausos le recibimos. Sumaq ch'isi kachun tukuypaq, imayna kasankichis qankunakunan? Kusisqachu kasankichis? Ch'isi paran, parasqanmanta chiri qhawarikun, chiri sienterikun. Kunan allin kasanchis Diospa palabranta uyarispa. Calorpi puñuyatiku, pero chiripiqa allich'arisqa kansi. Kunan ch'isuy mask'arisun Isaías librota 55 t'aqapi. Isaías librota 55 t'aqapi. Ñawpa Testamentopi kay kashan Isaías 55 uj chillayninmantapacha. Tarinkichis chayqa kunan ñawirisaq. Tukuy ch'akichikojkuna hamuychej yakuta ujyaj mana qullqiyuqkuna hamullaychejtaj mikhullankichejtaj mana qullqiwan hamuspa hap'ikullankichej vinuta lechetapis imaraykutaq qullqiykichejta tukuyniykichej mana mikhuna kajllapi imaraykutaq ganakusqaykichejta tukunkichej mana sajsachej imaspari. Uyariychej allinta allin kaj imastaq mikhunkichej sumaq mikhunasmantaq misk'irikunkichej ningrisniykichejtaj kicharisqa ñuqaman qayllamuwaychej uyariychej ari kawsanaykichejpaj qankunawan wiñaypaj uj tratota ruwasaj imatachus mana tukukoj munakuyniywan Davidman nerqani chayta junt'aspa ñuqa paytaqa nacionesta testigo hina willajta churarqani chanta kamachejta yachachejta ima qanqa mana riqsisqa nacionesta wajyanki qanta mana riqsikuq nacionespis usqhayta qanman hamusonqanku Señorniyki Tata Diosrayku Israelpaj santo kaj Diosnin qanta pataman uqharisonqanku nispa nin Tata Diosqa. Tata Diosta mask'achej kunan tarinapaj hina kasajtin kunan qayllapi kasajtin Diosta jaywakuychej huchasapa sajra kawsayniyta saqechun sajra runapis imatachus yuyasqasninta saqechun Tata Diosman kutirikuchun imaraykuchus paymanta khuyakuyqa Diosninchejman kutirikuchunku payqa chay runaj tukuy huchanta kantumanta pampachanqa ima huchapis kachun Tata Diosqa nin ñuqa yuyasqayneqa mana qankunaj yuyasqaynikichej hinachu manataj ñanniykichejpis ñuqaj ñanniy hinachu imaynachus cieloqa kay pachamanta aswan patapi kashan ajinallataj ñannenqa ñanninchejmanta aswan patapi kasan jinallataj qankunaj yuyasniykichejmanta ñuqaj yuyasniyneqa aswan patapi kashanku. Kay jisq'on chijlayninkama ñawirisun. Sagrada Bibliapi mikhuychis nisanku wakinnejpi llaqwaychis. Sumaq riqsiy kay chiqa kaqta riqsiyqa sumaqmanta kasan. Mana ñuqanchis sumaq riqsinchischu chayqa imantachus Dios nisqanta Oseas libropi tawa t'aqapi llaqtayqa chinkarin mana riqsiyniyuq kasqanrayku nin. Manachus allinta riqsinkichis chayqa kaq Diospaq yachayninta chayrayku runas k'umuykunku creenciankuman chay creenciaqa mana ima argumentoyuq kasan superstición hina chayrayku feyqa chay feyqa mana Bibliawan qhawarinchis chayqa mana comprobanchis Bibliawan kicharispa chayqa chayqa imaynamanalla creencia hinalla kaspa kashan. Ñuqanchis qhawarinchis ñuqanchis tiyasanchis mana kay siglollapichu mana chayqa ashkha siglospi hina karqa runasqa mana ñawirinkuchu Bibliata uj tiempo karqa wakinkuna t'ukurej kanku mana runa Biblian kasqanrayku makinpi mana Biblian kasqanrayku qallunpi mana ñawirinkuchu wakinkunari wakin cristianos ñawpaq siglosmanta paykuna tukuy kawsayninta traduccionman kay Bibliata tifrarej kanku tukuy qallusman chanta partiy qallarirqanku supayqa manchayta llank'arerqa chay publicacionta mana lluqsinanpaq imataq chanta karqa Paykuna llojserqanku kanpis Biblia tukuy imaymana versionespi imaymana qalluspi llojserqa, supayqa watejmanta llank'arerqa runa mana ñawirinanpaj. Kay kashan hatun ch'ampa. Ñuqanchis ignoranciapi kashanchis chayqa, ignoranciapi kasaspa Diospaj Dios atin apamuyta uj situacionta manchay phutiypi kasqanta. Señor Jesucristo nerqa, riqsinkichis cheqa kajta, cheqa kajtaj libre ruwasonqachis nispa. Uj yachay, cheqa kaj yachayqa atin k'anchariyta k'anchariyta sonqonchispi, k'anchayta ñawisnichisman apamuy atin. Mana ñawisnillanchismantapis laqha kajmanta urqhuwanchis, maypichus pantasqa kashanchis chaymantapis urqhuwanchis. Chayrayku ñuqaman gustawan uj cita bíblica kay kashan qhelqasqa kasha Lamentacionespi. Diosqa mana llakiyta phutiyta runaj wawanman qonchu voluntadninman hinaqa. Ñuqa kayta ñawirispa Bibliapi tarirqani. Bibliapi imatataq nin? Diosqa mana phutiy qonchu voluntadninman hina runaspa wawasninta. Pero ñuqa entiendespa hinani pay ruwasqanta, payqa afligiwanchis, sí, mana mana voluntariamentechu chayta ruwanchis. Voluntadninman kanman chayqa, chayqa necesario kasan. Ñuqa chaypi t'ukurerqani Bibliapi kawsayninchispi tiyan aflicción, pero Bibliapi nin Diosqa mana voluntadninman hinachu runasta afligin nin. Pero chay entiendechiwanchis pay ruwasqanta, pero ma munasqanman hinachu. Mana chayqa chay necesario kashan. Almanchis wiñarinanpaj allin kaj, almanchispaj allin kananpaj, chayrayku chay aflicciones qowanchis, chay niyta munasan. Ñuqaypata tiyan askha yachaqasqay Señormanta, chayqa kawsayniypi markarpayan hatun yachachiqkuna. Kuraqninmanta yachachiqkuna kawsayninman chayamurqa chay manchay hatun cambiosta apamurqa. Chayqa manchay phutiy llakiy tiempo karqa, ñak'ariy tiempo. Ñuqa manchay llakisqa kasarqani chaypi, mana pipis consuelota quyta atiwarqachu, ni mayqin runa, ni ima palabra, ni k'acha k'achapis kanmanchu karqa chay palabra mana sunquyman consuelota chayachimuyta atirqachu. Haqay tiempopi Dios yachachiwarqa, chay Diospa yachachiwasqasnin almaypi manchay qhelqasqa quedakurqa. Piloto hina markaspa chantapis chayqan ñanta rispa. Imaraykutaq Dios afliccionta aprovechanri? Qankuna mana munankichis wawasniykichis llakiypi kananta, chaypi uj hina tiyan. Wawqi maqt'as chawpipi paykuna wiñarqanku wasinpi ni imapis faltanmanchu. Paykuna mana imatapis faltachikurqankuchu, nima llakiy karqachu. Kanman caracternin kallpayuq, kusiypi kanman. Chay maqt'aqa nima llakiyniyuq kaspa hinan. Pero tiyan tiyan waynukus paykunaqa mana kusiy uyayuqchu qhawakun. Paykunaqa serios qhawakunku. Paykunawan parlarispa imata qhawakun? Ñuqanchis manchayta chayta t'ukurinchis. Umanqa razonamientonqa manchay desarrollasqa kasan wakin maqt'as edadninmantaqa. Paykunaqa maqt'as kanku wawa kasqankumantapacha, paykunaqa llakiy kapurqa, pruebas karqa, phutiykunaspi karqanku. Chay afliccionesqa apamun uj desarrollota. Sumaq t'ukurinankupaq yuyayninpi. Mana paykunaqta kanchu nima circunstanciapis nima favorable kanchu. Imaraykupis paykunaqa imamantapis t'ukurinanku tiyan. Pero waynuku familiapi tiyaqri nimapis faltanchu paykunaqa tatanta mamanta mask'anku tatay mamay kayta rantiway mamay tatay kayta quway nispa nimapis paykunapaqqa dificilchu karqa chayrayku paykunaqa hinata kasanku. Pero uj maqt'a uj familiamanta pobre kasqanmanta chantapis paykunaqta ima necesidad kan chaypis paykuna iskay kutita tawa kutita a veces chunka kutita t'ukurinanku tiyan nisaqchu manachu mañasaqchu manachu yachani mana tataypata kasqanta mamaypata kan pero ñak'ayta payqa sustentanawaykupaq kasan hinata paykuna t'ukurinku t'ukurinku hina t'ukurisaspa paykunaqa qallarinku desarrollayta t'ukuyninpi chayqa sumaq ñanta pusan allin kaymanta ñawpaqman kay maqt'aqa uj adulto potencial sumaq hatun yuyayniyuq kanqa hatun umayuq payqa umanpi sumaqta desarrollarin intelectonta Dios chayrayku chayta aprovecha pobrezata aprovechan dificultadesta aprovechan llakiykunasta chayrayku nin Jesús Diosqa mana llakichinchu khuyakullantaq may chhikan khuyakuyninwan payqa mana voluntad imaginachu runasta llakiyman churan. Ñuqa Corintios libropi apóstol Pablo discipulosninta Pabloqa nerqa Evangeliopi ñuqa yumarqayki nin. Pablo tukuy kawsayninpi sapan karqa mana hayk'aq pay kasararqachu. Pero Timoteota pay nerqa waway Evangeliopi Cristopi nispa payqa yumasqa Evangeliopi pay waqaychaq k'acha sunquta Timoteopaq payqa wawanta hina payta qhawaq. Timotea maqt'a kasaspa waynukullaraq kasaspa apóstol Pablo kacharqa Efesoman pay chaypi obispo kananpaq. Efeso karqa uj llaqta metropolitana manchay hatun haqay tiempopi historiadores niqta 500,000 habitantes karqa 2000 watas qhipamanta parlasanchis. Chay llaqtaqa manchay hatun karqa metropolitana. Apóstol Pablo fundarqa iglesia Efesopi payqa chaypi kayta munarqa pero payta Dios wajyamurqa waqniqman. Payqa viajero predicador ambulante karqa mana uj llaqtallapi pay qhipakuqchu tukuy kawsayninta payqa iglesiasta kichaq tukuy niqpi kay evangeliota willarispa. Apóstol Pablo Efesopi kayta munarqa pero mana condición karqachu pay chaypi kananpaq. Imataq chay pay maypichus kayta munan chaypi mana circunstancian agendan mana saqiqchu. Ñuqaniqta kachasaq Efesoman Efesoman kachasaq munasqa discipuluyta munasqa Timoteota nispa. Efesopi Timoteo hatun congregacionta apaykacharqa células hina tukuy niqpi Efesopi congregaciones karqa. Payqa obispo hina dirigizarqa chay chhikan iglesiata. Apóstol Pablo qhawarirqa discipulananpaq manchaytapuni chay necesidad niqta payqa plumanta hap'ispa qillqarqa uj cartata chay kashan uj kaq Timoteo iskay kaq Timoteo libro. Haqay cartaspi qhaway atinchis manchay k'amisqanta apóstol Pabloqa mencionasarqa nisarqa necesidad kasqanta y practicanata kay creencia piedadta kay piedad kasan creencia kawsay fe. Chaypi ñawirinanku tiyan palabrata, oración yachachinanku tiyan kay yachachiwasqanchista y khuska oranata ima. Chaypi ñuqanchis qhaway atinchis apóstol Pablo sonqonta. Si qanqa kay ejercicio ruwanki kay creencia kawsaymanta ejercitakunki chayqa kay piedadmanta, chay piedadqa chay khuyakuyqa recompensan tiyan, tiyan premio. Payqa chay kawsay hamushan chaypi mana kay hallp'apichu, mana chayqa kay musuq kawsay hamushan chaypis. Pablo imatataq niy munarqa paykunaman chay hatun recompensamanta? Chay recompensaqa kay recompensaqa karqa kay khuyakuy kawsayta kawsakuypi. Chay corona incorruptible chay hap'ina kaypi. Mayqin beneficio ima beneficiomanta parlasan? Mana kay kawsay kay hamushan kawsaypichu, mana chayqa kay kawsaypipis. Chayta sumaqta t'ukurina. Mayqintaq beneficio kashan kay fe kawsaypi práctica imata ñuqanchisman quwasunman? Kayqa manchay k'acha kasan, mana kayqa materialpichu, mana chayqa k'acha kawsay espiritualpi kasan. Kayqa sumaqmantapuni manchayta lluqsirin, t'ukurina, t'ukurinejta hap'inchis Diospaq sunqunta. Ñuqa tata hina ñuqapis tata kani, chantapis 15 alchisniy tiyan. Y wakinkuna t'ukuriq kani, wakin kutipi t'ukuriq kani, ñuqaqa imatataq herenciata hina wawasniyman saqiyta munaymanri? Ah, yachachinay tiyan wawasniyman alchisniyman herenciata hina, mana wasitachu, mana ima inmuebletapis. Chay mueblesqa inmueblesqa chinkarinman ima ratupipis, chayqa chinkachinman. Pero imatataq saqiyman mana pipis chayta suway atinmanchu nitaq qhichuy atinmanchu? Ñuqa nirqani. Chay beneficioqa kay creencia kawsay ley ñawiriy, oray, meditay chantapis willariy kay palabrasta. Y chaymantapis kanan tiyan hatun desarrollo umanchispi intelectomanta. Chanta wawasniy alchisniyta mana hayk'aq paykuna ñak'arinqankuchu. Yuyayninpi paykuna desarrollanqanku chay desarrollo culturalpis kallanqataq desarrollo espiritual, maypipis maymanpis richunku paykuna kusiypi tiyanqanku. Ñak'ariy chawpipi paykuna ñawpaqman lluqsinqanku Diospaq obranta, Diospaq atiyninta qhawarispa. Paykunaqta tiyan desarrollo intelectual, desarrollo espiritual. Ñuqa atiendespa wakin wawqimasista panaykunasta ministresto ima uj uchikan chini nisllapi pisi tiempopi ñuqa cuenta qukuy atini kay runaqa ruwanchus manachus kay creencia kawsayta fe kawsayta manachus chayta ñuqa qhawani paykunawan parlarishllapa paykuna ma laqhapi kasqankuta mana k'anchay kanchu. Chay runapi mana k'anchay kanchu, ñuqa laqhata qhawani paykunapi, manchay llasata qhawani kawsayninta kanpis, espiritunpis, espiritun mana allin sanuchu kasan, mana kuykachanchu, pay phishña pacha espíritu kasan chantapis lat'u llasa pacha kasan. Kay runaqa mana creencia kawsayta, fe kawsayta apanchu. Ma ñawirinchu, nitaq oranchu, nitaq compartinchu kay palabrataqa. Ñuqa watuykachani, qan Bibliata ñawirinkichu, maymatapis payqa kutichimuwanchu. Qanqa meditankichu, qanqa orankichu, qanqa compartinkichu nispa. Charayku payqa unqusqa kasan espiritunpi. Bibliapi niwanchis inquirid Jehovaj librunpi nin. Imaniyta munan inquirid Jehovaj librunpi? Kayta ñawiriy patallamanta ganasnin kaqta ñawirin. Y chantapis uqa ñawirispa manchay t'ukurispa qhawarinan tiyan ñawirisqanta. Imaniyta munan escudriñay imataq nin lamer llaqway? Mana kayqa niwanchischu qallunchiswan llaqwananchischu, mana chayqa ñawirinanchis tiyan sumaq t'ukurispa. Kayqa mielpis kanman hina chayta llaqwarinanchis tiyan. Uj runa llarqhayniyuq mielta mielta taripaspa mayta llaqwan? Ima imaniyta munan mikhuna? Ah, Bibliaj hojanta mikhunatapis hina mikhurinanchis tiyan. Hinata hinata alimentakunanchis tiyan, chantapis q'awchirinanchis tiyan, meditananchis tiyan, q'awchirinanchis tiyan, meditananchis tiyan. Imarayku kay fe cristianapi, kay fe cristianapi chiqa kaqpi, supersticionpi, creenciapi uj hatun diferencia tiyan. Ñuqaqa manaña apaykachanichu kay kawsay creencia kawsaytaqa, mana chayqa fe kawsayta, chay fe kawsay argumenton tiyan tiyan. Kay fe kaws fe kawsayqa cristianaqa tiyan argumenton, chaypi tiyan fuenten fe chiqa kaq fuente, chay fuente confiable kaqtin kapuyta atiwanchis fe kawsay. Tukuy ima runa nisqan abuela y abuelo y vecinos ninku, pero mana paypata argumenton kanchu, ni mana yachanchu ni ima argumenton, mana chayqa chay uyarisqanta nisqallankuta creesanku. Kunan p'unchaypi askha cristianos kay siglomanta paykunaqta fe kawsayninku, fe cristiana kawsayninku, fe creencia kawsayninku mayqin imapipis nisanku. Pero paykunaqta kanan tiyan fe kawsay, fe cristiana fundamentasqa kanan tiyan kay sagradas escrituraspi, kay sagradas qillqasqaspi. Chayrayku ñuqanchis chay chhika conceptos cristianospi chantapis doctrinales uyarikun ñuqanchis qhawarinanchis tiyan Bibliapi kikinchus kasan manachus chayta qhawarinanchis tiyan chay pecado originalmanta. Chay verboqa mana Bibliapichu kasan nispa pecado originalqa ni maynej ni maynejpi Bibliapi pecado originalmanta parlanchu. Pecado originalqa chay teólogos chaytaqa nerqanku, mana chay teólogosqa mana comprobay atikunchu paykunaqa Diospa siervonchu karqanku o teóricosllachu. Chayrayku ñuqanchis Bibliapi qhawarinanchis tiyan maypitaq pecado originalmanta parlan, maynejpitaq nisan pecado originalmanta. Chay pecado niqta ñuqanchis huchas huchachakunchis. Chay huchasrayku ñuqanchis transgresiones ruwanchis. Bibli Bibliapiqa chay pecadoqa sach'aq sapiman rikch'akun kasan. Chay ruwasqanchisri chay poqoynin hinan kasan, mana chaytaqa t'aqay atinchischu. Ujnin kaq causa kasan, ujnin kaqta consecuencia. Mana ima nisqawan mana ima ruwapis kanchu. Pecado originalta Cristo picharqa, pero pecados ordinariosta ñuqanchis sapa ruwasanchis. Mana nisqata nisanku, niyta muna qankuna cuentaykichismanta huchachakuy atinkichischu, hucha qan nisawankitaq uj sach'aqa uj sach'aqa mana saphiyuq poqoyta qunmanchu, mana kanchu hina sach'aqa, mana saphiyuqqa. Saphin kasqanrayku sach'aqa chay saphi manchay hallp'a ukhuman yaykusqa chayniqta chay sach'aqa wiñarin. Chay saphi niqta chay sach'a poqorin chay frutusninpis tiyan. Maymantataq chay pecado original, pecado ordinario mana hinallata parlasanku. Bibliapi mana chayqa kanchu nimaynejpi. Wakinkuna nisanku Cristo wañu pecado original-llata perdonan nispa. Chiqatapuni chayqa blasfemia kasan. Blasfemia chayqa kasan. Ni Cristo wañusqanta uj hucha uchikan hucharaykulla kawsayninchikta chayqa blasfemia hina kasan. Bibliapiqa comprobawanchis Cristo wañun tukuy huchasninchista pampachaspa hinata niwanchis. Pero Colosenses libropi, Pedro libropi apóstol Cristo tukuchaña huchawan nin. Chantapis Juanpaj epistolampi Diospaj churin jabun kay huchasta t'unaj tukuchaj nispa payqa hina ruwan. Pero mayqanta kashan pecado original, pecado ordinario. Y cuentaykimanta sapa p'unchay hucha ruwasqayki. Mana kanchu cuentaykimanta hucha ruwasqaykiqa ni. Mana chayqa chay hucha sunquykipi tiyan chaynata qankunaqa huchata ruwankichis. Cristo wañun pecado original nejta nispa. Mayqintaq mayqin opataq chay mana kaqta nisanku. Bibliata kicharispa Bibliapi ñuqanchis qhawarinanchis kashan kikinchus manachus kashan chayta. Hayk'a perdon hayk'a pecadostataq Cristo perdonarqa? Hayk'a huchasta Cristo perdonarqa? Biblia nejta mana doctrina nejtaqa mana chayqa Bibliapi qhawarinanchis tiyan. Cristo hayk'a huchasraykutaq wañurqa? Bibliawan kicharisqa kasaqtin chayta ñuqanchis comprobananchis tiyan. Ñuqanchis qhawanchis Diosninchis qallariyninman pacha wakichisqa. Cristo Diospaj Cordero nispa niwanchis. Israelpi misioneronchis tiyan Abraham. Uj p'unchay runa masi judío uj rabino payta watuqasqa. Israelpiqa mana kanchu título pastor. Pay presentakun pastor kani nispa ni pipis payta entiendenkuchu qanqa michinkichu maypi rebañuyki kasan nispa. Allinta entiendenankupaq ñuqa rabino coreano kani nispa chaypi qanqa Diospaj palabranta yachachinki nispa. Pastor ninankutaqa ñuqa rabino coreano kani nispa hinata ninan tiyan. Qan Diospaj palabranta willanki nispa ninku. Chay runa masin payta waturqa. Cristianosqa yachankuchu imaraykuchus paykuna Jesusta Diospaj Cordero nispa waqyanku nispa. Chay watuyqa huch'uylla kaspa hina pero askhas mana yachankuchu. Manchay k'achamanta chay qhawakuspa inocente hina qhawakun. Chay corderoqa chay watuyqa mana ima kanchu Bibliapi. Juan Bautista q'ayantin Jesusta payman hamusaqta rikuspa nerqa. Kayma Diospaj Corderon runaspaj huchanta pichaspa apajqa. San Juan libropi uj t'aqapi 29 Imaraykutaq Jesusta nerqa Diospaj Corderon nispa? Apocalipsispi apóstol Pablo qhawarqa uj corderota chayqa chay ñawpa tiempopi ñapis t'unasqa kama hina uj cordero wañusqata payqa qhawarqa. Chantapis chay altar holocausto templo celestialpi payqa qhawarqa. Imaraykutaq Bibliapi Diospaj Corderon nispa nin? Mayqinta imaraykutaq chayta nin? Chayqa Levítico libromanta lluqsisan. Levítico libropi tawa t'aqapi tawa Tawa imaymana ofrendasta. Sacerdote ungido huchachakoj chayqa pantaspa apanan karqa uj becerrota. Chantapis umanpataman makinta churanan karqa. Chantaqa jinata jinata ruwaj. Iskay kajpi hayk'ajtaj a tukuy congregación uj suyu junt'a huchachakunman chayri yachaspa huchachakusqanta apamonqa uj becerrota. Ancianospis Israelpi 12 tribus sapa tribujta tiyan representante paykuna ancianos sutichasqa kasanku. Chay ancianosqa tukuy congregación ujllanta junt'a mana makinkuta ni mayqinpaj animalman churay atinkuchu. Ashkhas paykuna kanku chayrayku chay representantesqa makinkuta churananku tiyan chay becerroj uman pataman. Chaymanta chay hucha yaykunanpaj chay animalpaj cuerponman. Chanta ñak'ananku tiyan chay llawarwanta jina jina ruwananku tiyan jinata ruwaspa paykunaqa tukuy huchasninmanta perdonasqas kasanku. Si uj jefe reypis kachun o pipis hatun cargoyuq kachun runas apaykachachun chaypis huchallikullanmanta chayqa chanta huchallikusqanta yachaspa uj animalta apaspa chay animal pataman makinta churanan tiyan chanta ñak'arpaspa llawariwan tukuy chay punkusta dintelkunasta hawinan tiyan jinamanta pampachanqa huchasninta. Uj runa pueblomanta chaypis huchachakunman chaypis huchanta yachaspa paypis uj cabrata apanan tiyan. Chay tabernáculo punkupi makinta chay cabraj umanman churana tiyan jinamanta huchas yaykunanpaj chay cabraman. Makinta churaykuytawan chay huchasqa ofrendaj cuerpomanña yaykun. Llawarniwantaj tawa astasta hawinanku tiyan chay holocausto ruwakunanpaj. Chayqa registro kasan huchamanta registro pecadomanta. Chay actaqa chay registroqa transgresión hawispa chay ofrenda llawarniwan chaypi qhipakunanpaj llawarwan hawisqa kaspa Dios mana qhaway atinchu ni uj huchallatapis. Wakin llawarta chay altarpaj chakinpi hich'anqa jinata ruwaspa huchasnin pampachasqa kanqa. Evangelio maymantataq hamunri? Evangelioqa hamun hanaq pachamanta. Pero Diosqa Moisespa tiemponpi apachimurqa uj mandamientota chay instruccionqa chayqa huch'uylla kaspinan pero chay instrucción niqta atinku hap'ita kay evangelio yachakunanpaj. Chayrayku Levítico t'aqapi Levítico 4 t'aqapi ñuqanchis tarinchis uj kaq hucha ruway pero kayqa mana necesario kashan tukuyña paqarikunchis huchawan. Iskay kaq paso mayqanta kasan? Huchanta riqsiqaspa. Nichus ima huchata ruwaman karqa nichus riqsinman ni ima necesidad nin kanmanchu Diosman qayllaykunanpaj huchasnin pampachasqa kananpaj. Ujqa huchanta riqsinan tiyan. Iskay kaqri huchanta riqsispa apanan tiyan uj ofrendata. Chay hucha wañuna chay hucha chinkachinanpaj chay cordero wañunan tiyan. Bibliapi mana ninchu uj runa huchachakuspa oraspa huchasnin pampachasqa kasqanta. Huchaqa mana oracionwan perdonakunchu. Mana chayqa Dios nin mana llawar t'aqanchayqa mana kanchu remisión chay runaspata. Chaytaqa qowanchis huchas pampachasqa kananpaq. Levito 19niyuqpi, 11niyuq chijllayninpi. Mana llawarta t'akaspa mana huchasninchis pampachasqa kayta atinmanchu. Mana waqasqaykiraykuchu, mana chayqa mana llawar t'aqanki chayqa mana huchasninchis pampachasqachu kanman. Chayrayku apanan tiyan uj ofrendata chay tabernáculo punkuman. Chayrayku sacerdote rin chay imaman hamunki huchay confesaj paypaj ñawpaqenman rej ñuqa kaynejta kaynejta hamuni nispa. Chayta qhawarispa chay huchasninchis pampachasqa kaspa mana huchaqa hinamantachu pampachakun. Askha runas paykuna ñawirisanku chay San Juan uj t'aqayta. Si simiykiwan confesanki chayqa Jesucristo pampachanqa tukuy huchasniykita nispa. Hinata paykuna pantasanku mana allinchu kayqa kasan. Huchanta rimarinqa chay Jesús perdonanqachu paykuna hina parlasanku. Jesucristo wañun huchasninchejnejta uj kaj Juan libropi chaypi simplificar payan paykuna wakinkuna riqsinkuña kanpis kay evangeliotaqa mana hatun kachay munarqachu. Chayqa confesarqa altarman apachun corderota ñak'arpayachun chay umantataq llawarninwantaq tawa astata jawirpachun hinamanta huchasqa pampachasqa karqa. Confesarqa kashan uj kaj paso. Confesionqa mana hayk'aq apamuchu mana hayk'aq huchaykita pampachay atiwaqchu. Apanki una ofrendata makinta churaykun ofrenda pataman mana ñak'anqa chay mana huchaqa pampachasqachu kasan. Chayrayku simplificar payan. Chayrayku tukuy pikunachus evangeliota riqsiqkuna mana ñuqanchis imawanchu chayta ninanchis tiyan. Uj runa mana Cristowan niman chayqa ñuqa justo kani mana huchay kanchu nispa llulla nispa chayta qhawanchis. Imarayku ñuqanchis hayk'aqmantapacha huchasapa nacekurqanchis Bibliapi nin huchallikunkichu chayqa chayqa simplificasqaña kasan. Imata kanqa chantari uj predicador chay altar holocaustoman apananta chayqa tiempo ñawpa tiempomantaña kasan chay cruzman churaspa exponespa kay evangeliota. Chayqa basta chayta parlarispa pay entiende atinankama. Chanta entelpi creespa tukuy huchasqankunata pampachasqaña kasan. Chanta hamunqa don del Espíritu Santota Espíritu promesamantawan. Chantapis hap'imunan fe oracionmanta. Mayniqpitaq Bibliapi nin uj oración ruwasqanraykuta salvación hap'inankuta? Mana yachanichu mayqin predicadorchus hamun mana yachanichu ñuqaqa mayniqpitaq Bibliapi oración ruwasqanchismanta feyniqta salvacionta hap'inchis? Pero pastor maypitaq si sutillanta qhawarinki chay wajyasqa kanki. Ñuqapis kay cita biblicata yachani Romanos 10 t'aqapi kasan. Kay explicacionqa junt'a kasan. Sonqonchiswan creenchis siminchiswantaq confesanchis salvacionpaq. Pastor niraq wajyasaspa creenanchis tiyan sonqonchiswan chay ñawpaq thaskiri kasan. Chanta simiwan confesanqa chay creespa justicia hap'inanpaq huchasnin pampachasqa kasqanmanta confesakuspa creeni Cristo chaqatapuni pichawan salvo kanqa nin. Maypitaq nisan Supaykunasta wajyasqanchis, supaykunapis Señortaqa wajyan. Jesuspaj tiemponpi supaykunaqa mana Señorpaj sutinta wajyachu kanku. Davidpaj wawan rejsiykichis nispa, hatun kajpata wawan nispa paykuna wajyaj kanku. Jesuspaj sutin wajyayqa. Imaraykutaj mana Bibliata ñawirinkichu, imaraykutaq mana comprobankichichu, imaraykutaq nigriykichismanta nigriykichiswan apaykachachikushankichis, mayqen cienciapis, mayqen riqsiypis, imaraykutaq mana comprobankichischu Bibliawan ninchus manachus chayta? Sonqonchiswan creenchis justiciapaj, siminchiswantaq confesanchis salvacionpaj. Ñawpaqta sonqonchiswan creenchis, chanta siminchiswan confesanchis. Sonqonchiswan creenanchis tiyan chay hucha sonqonchispi perdonakunapaj, chanta simiykiwan confesakunki salvacionpaj. Pero mana hayk'aq apaykachankuchu ñawpaq pasutaqa. Allin allin qan Jesuspi creenaykitaqa. Wajyay Señor sutinta. Qan creenkichu Señor llimphuchasqanta? Mana, ñuqa huchayuqllaraqpuni kani. Imapaq chay sirvinri? Imapaqtaq pay wajyarqa sutinniqta? Mana hayk'aq sonqonchiswanqa, mana hayk'aq sonqonchiswan creenchischu justiciawan. Señor Jesucristo justician urapi kananpaq. Simiykiwan confesakunki salvacionikupaq, hinata nin Bibliapiqa. Charayku ñuqanchis Bibliata kicharinanchis tiyan. Ñuqa askha kutita invitaciones tiyan, congreso tiyan, pastor chaypi pichus dirigin chay, tukuy mosojkuna ñawpaqman hamuychis nin. Qankuna ñuqawan khuska niychis. Kunanqa wataqmanta nacisqa kankichis, salvos kankichis nispa. Ñuqa chayta uyarispa manchay t'ukurirqani. Mayqin apostolta hina predicarqari nispa. Hechos libropi 12 chaypi 28 libros kasanku. Mayqin ancianotaq mayqintaq uj oracionta hap'ispa pikunachus salvación hap'imunaykichis chimpamuychis nispa. Mana Bibliapiqa hinachu qhelqasqa kasan. Mana hayk'aqpis hinatachu nin. Imaraykutaq chay chhika religiosidad tiyan iglesia ukhupi? Imarayku chay hina tradiciones mana Bibliawan comprobasqa festejasanku chantapis junt'asan. Tukuy imata ñuqanchis comprobananchis tiyan. Bibliapi nin, pitaq nin Espíritu Santota oración niqta hap'isqanchista? Hina kaman chayqa Cornelioqa ni orarqapischu. Pedroqa Señorpaq Señor Jesuspaq sutinpi huchasniyki pampachasqa kanqa nispa. Cornelio chaypi creerqa hinamanta tukuy familian mana allinchu kasarqa. Cornelio acaso ayunarqachu, picharpayarqachu? Mana. Bibliapi mana hinatachu nisan. Askha pastores paykuna discipulosnikuta miembruta oray Señorman ayunay mañay mañay nispa nisanku. Chayqatapuni chayqa Bibliapichu yachachiwanchis o brujeriachu kasan. Chay brujeria ñuqanchis t'ukurinanchis tiyan. Brujos hinamanta Espíritu Santota hap'inku. Ayunaspa, llakiypi kaspa, chantapis cuchilluwan apaykachaspa, apakun uchikan uj rato chay ritualta ruwanapaq qallunpis tifrarin, ñawisninpis kicharpayakun, chanta pay parlashaqtinpis lavasa siminmanta lluqsin. Chayqa manifestación diabólica kashan. Espíritu Santota mana hinatachu hap'ina. Bibliatachus riqsiwaq chayqa Bibliapi 15 erasmanta tatanchispaq eran. Tatanchispaq eranpi tatanqa parlaq tukuy imaymanamanta ángeles niqta parlaq, profetas niqta parlaq. Chaypi qhawarispa hayk'aqchus Diospaq churin chayamunanta. Diospaq churin chayamunqa chayqa chaypi chay wawanpi Diosqa encarnasqa aychapi. Dios qhawachikun. Chay kamachimusqanayta. Payqa qallarerqa mediador kayta. Wawan niqtataq parlay qallarerqa tukuy ima misión principal chay wawanpata kashan huchan niqta wañuy. Chayrayku nirqa ripusaq nispa chayamusaña chay última era. Chay era Espíritu Santoqta. Espíritu Santoqa hamun chayqa consolador kasan. Niraq Cristo obranta willarisaqtinchis. Cristo obranta hap'ispa salvacionta hap'ispa ñawisnin lliphirin kawsayninpi kanankupaq Diospaq salvacionninpi. Chayrayku tukuy imaymana eras Bibliapi tatan kacharpayan wawanta chaymanta confesakuspa wawan kasqanta kawsayninta qun tukuymanta qun. Mosoq kani nispa hinata ruwasaq chayqa y kay evangelio willakunanpaq chantapis cristianosta conservananchispaq. Chayrayku ñuqa ripurqani 75 llaqtani kasan. Consolakunqa promesan niqta chayrayku Espíritu Santo de la pobreza. Kayta chay kasan chay regaloqa. Independientemente mana hayk'aq hamunchu hatun kaq obramanta wawanman. Mana chayqa hamun pichus creen Jesucristo obrampi paykuna hamunku chay donqa Espíritu Santoqta. Espíritu Santo promesamanta. Pero uj runa mana dirigiyta atinchu huchasnin pampachasqa kananpaq. Payqa qillqaykulla charaykukuna iglesiamanta miembro nispa. Miembro kayta atin pero mana atinchu uj salvoqa Diospaq wawanwan. Chayllatas registrana tiyan membresía tema. Chanta Señor mañun hamuy hamuy ñuqawan nispa chanta hamunqa. Imayna versión tach Bibliamanta apaykachasanku. Imayna clase Bibliapi chayta kashan. Bibliaqa mana ninchu Bibliaqa negarpayan. Espíritu Santoqta chayqa Espíritu Santo promesamanta kasan. Pero askha sitias bíblicas tiyan. Chiqatapuni kay evangelio salvacionmantaqa chaypi creespa sellasqaña kanchis Espíritu Santo sellonwan. Uyarispa kay chiqa kaq palabrata mayqanta kasan kay chiqa kaq palabra a evangelio salvacionninchismanta chaypi creespa sellasqa kasanchis Espíritu Santo promesanwan. Pero mana hayk'aq qankuna mana yuyakuyatinkichikchu chay Espíritu Santo thaskiyninta Irina imaynatataq qan t'ukurinki imaynatataq Espíritu Santo hap'inayki tiyari. Chantapis laqhapi kasanchis confusionpi condenacionpi kashanchis. Uqa Espíritu nisqaña sutichasqa kasanku. Chay Espíritu Santoqa imaynata urmay atinmanri. Chaypi tiyan condenación hucha chaypi mana atikumanchu ruwaytaqa. Salmos libropi nin Diosninchisqa mana huchayuq chayrayku huchasqa mana paywan khuska tiyay atinchu. Maypitaq kashan condenación? Mayniqpitaq confusión tiyan, mayniqpitaq Imaynatataq Espíritu Santo hamuman chaypi tiyaqri? Espíritu Santoqa mana kaq wañuyatinchu runaj kawsayninpi. Mana chayqa mayllasqankumanta pacha chay huchasnin llimphuchasqa kasqanmanta pacha y feynejta Jesucristo feyninnejta tukuy manchas huchamanta llimphuchakun y feynejta Jesucristo llawarninnejta y mayllawasqanchismanta purificación concienciaykimanta sunquykimanta nispa. Hinamanta Espíritu Santoqa hamun almaykita sellananpaq. Chayqa bíblico kasan. Imaraykunin Espíritu Santota hap'ini kunan orasun nispa. Señala Espíritu Santotaqa qalluspa parlan apóstol Pablo chayrayku nerqa. Askha runas tiyan tukuycha parlankuman lonirataqa. Tukuycha pastores kanqanku, tukuycha apóstoles kanqanku. Sapa uj ujinata kasan, sapa uj pata donesnin ujinata kasan. Imachus nistakun chayqa hanaq pachamanta chayamun. Tukuy runaschu qalluspi parlananku tiyan. Uj kaq Corintios libropi qalluta parlasunman chayqa uj congregacionpi iskay kinsa mana intérprete kan chayqa ch'inlla kasan. Qankuna chayta t'ukurichis uj congregacionpi tukuy runas waj waj qallusta parlarispa. Kay panoramaqa ujina kasan Bibliamanta. Sapa runa ujina donniyuq. Imaynatataq uj cuerpollapi simi kaypi simi kaypi tukuynejpi simi kanman? Chayqa nichu monstruo hina qhawakunman? Payqa donninta apaykachan iglesia edificakunanpaq kallantaq escuelas qallusta chaypi turkuta parlay yachachinku. Imaynatachus qallunkuta paykuna q'ayunku chayta yachachinku. Chanta uj fraseta yachachinku rimari rimari nispa chay tukukaputin qallunpi paralis tiyan. Chantaqa paralítico kasatan ay don qalluspaq don lengua chayamusunki nispa. Imapaq chay sirvin? Ñuqanchis karupi kashanchis Bibliamantaqa. Ñuqa llakikuni kunan p'unchaypi chay chhika congregaciones tiyan. Señor Jesucristo sutinpi espíritu disfrazakuspa manifestación diabólica ruwasanku. Paykuna pampaman chuqakunku, muykunku pampapi Jesús sayarichik pikunachus muykunku chaykunaman. Jesusqa chaypi qhawarqa alterados kasqankuta. Tukuy imaymanamanta confundikunku. Askha confusiones karqa. Imaraykutaq chayrayku Bibliata mañawirinkichikchu? Imaraykutaq ma escudriñankichischu? Imaraykutaq Bibliata nin? Imaraykutaq ma llaqwankichikchu? Imaraykutaq ma mikhunkichikchu nin? Imaraykutaq ma t'ukurinkichikchu tata tuta p'unchay? Mana pipis engañayta atinawanchispaq. Chayrayku Espíritu Santoqa k'anchaykamun sunqunchispaq ñawiman. Diospaq Cordero imaraykutaq chay Corderoqa uj ofrenda expiatoria kasan. Imaraykutaq Jesús Cordero nispa payqa expiarqa huchasta kay pachamanta runaspata. Chiqatapuni si chaypichus creenqa chayqa kayma Diospaq Cordero runaspa huchanta apaspa pichaqqa. Jesusqa Diospaq Cordero pay huchasniyta pampachan. Ñuqa misionero kasaqtay Asunción Paraguaypi iglesia chimpapi uj capilla karqa. Tu sapa p'unchay sábados chaypi tantakuq kanku misapaq. Chaypitaq ñuqa ña qhawariq kani. Iglesia patio iglesiamanta pacha uyarikuq. Ñuqa niq kani entiendenkuchu paykuna takisqankuta imata takisanku nispa qhawariq kani. Ah, Diospaq corderonta. Ah, pobrecito kay corderoqa manchay k'achitu nispa. Hinata paykunaqa ignorancianpi hap'ispa mana payqa suticharqachu cordero, mana chayqa animal expiatorio karqa. Cristo hamun chay huchasta expiaj. Chiqatapuni munayman chaypi mikhuyta chayqa akrinayki tiyan Cristo pichasqantaña k'achituta takinku chantaqa huchayrayku wañun. Mana hayk'aq huchasniykita pichay atinichu. Chayqa burlakusunmanchus comediapis kanman hina kasan. Comediachu burlachu? Burlachu kayqa? Ch'awkiyasunkichikchu? Diospaq corderon, Diospaq corderon cruzpi wañun 2000 wata qhipataña llawarninta t'akarqa pichawanchis chiqatapuni pichus kama chay cultuta quy munan venerayta munan. Gracias Señor mayllawanki llimphuchawanki ñuqa llimphu kani llawarniyki niqta hinamanta Señorta veneray atinku. Chanta uyarispa huchayrayku ñuqa niqta huchayrayku pero Cristo hanaq pachamanta pacha imatataq ninqari? Qanqa ch'awkiyasawankichu? Llasachu kay k'aspiyqa? Chiqapunchari o ch'awkiyasawankichischu? Qanqa phisqa chunini qan llimphuchawanki llawarniyki pichawan nispa nisaku. Chanta perdonaway nispa. Ripunqa chayqa wañusaqcha. Ñawpaqtaqa fracaso karqa wañuyniqta. Qanqa munasanki ñuqa fracasanayta? Qan nisawanki fracasanayta? Yachankichikchu? Chaypi nisawanchis Bibliapiqa kay huchas mana pampachasqa kananta. Kaypi llawarniy apostasiamanta qanllapaq suyasanki chayta chuqasqa kanqa chay hatun qucha mayuman supay chaypi chuqasqa kanqa chay qampis paywan nispan. Imarayku qan chay chhikata munakunki supayta? Uyariy chayta mana uyariwanchu chaypaq wiñayninta t'ukurinanchis tiyan. Adanpa karqa Jesús wañurqa llawarninta t'aqaspa wañurqa. Chaywan tunicasta allmillamanta wipharamanta ruwarqa. Huk kaq Corintios libropi paykunaqa mikhuytawan higos laqhiwan p'achallikusqanku. Chayrayku huk animalta sacrificarqanku llawarninta t'akarqa. Karqa huk animal huk matrimoniopaq Adán Evapaqwan. Éxodo 12pi karqa huk animal sapa familiapaq. Sapa familiataqri tardeyaykusaqtin niraq khuskan tuta chamusaqtin wakichiy huk corderoqa chayta ñak'ana kasan. Khuskan tutata destructores ruraykamunqaku wasimanta wasi Egiptopi chiqapuni kasan evangelio kay libre kay ari wasi por wasi riyku nispa. Salvayta munanki chay primogénitoyki kawsayninta chayqa pintanqa corderos llawarninwan llawarpaq pichus chayta qhawaspa llawaripusqanta chayqa huk pacto hina kanqa chay ñuqanchismanta chiqanta pasapunqa wañuypis pasapunqa. Chayqa kasan Pascua. Chay Pascuawan Faraonqa Faraón Egipto patroninta kacharerqa hebreosta ripuychis nispa, jinamanta libertad chamorqa. Salvación niyta munan. Levítico 16 t'aqapi karqa uj ofrenda uj nacionpaj. Chaypi ñak'arinanqa karqa machu cabriota, chay machu cabrioj llawarninwan juchasninku pampachasqa karqa. Chay jucha pampachasqa kata nación Israelpaj uj watata, iskay watata tukuy juchasta ruwankichis. Chaypi allin kaj kasan Señor ninchis llawar t'aqasqan uj wata uj Bibliapiqa maymanta apayta munawanchis. Bibliaqa tatanchispis kanman jina wawanpata makinta hap'ispa payqa qallarin apaykachayta viajachin karqa uj animal karqa chay matrimonionejta wañupun nispa. Kaypi qhaway kay animalqa wañun uj familiapaj. Kaypi qhaway uj ofrenda wañun uj nacionpaj. Kunan kutiri kawsaynin aska uj wata tukuy suyupi. Chanta mayman pusawanchis? Kunan kaypi qhaway uj cordero, kay cordero cruzpichu wañun? Chayqa kashan eficacian wiñaypaj wiñayninpaj tukuy runaspaj. Biblia mayman pusasawanchis? Mana imapis mana atikuqqa kanchu. Bibliata allin qhelqasqa kasan. Chayta parlay atinapaj Cristo wañusqanta imayna redenciota hap'inri? Cristo ruwasqanta uj animal, uj cordero, sapa familianejta chantapis macho cabrío Israel llaqtakunapaj pisimanta pisi gradualmente chayta hatunyachispa maymantaq pusayta munawarqaykuchis Monte Calvario chakimanchu imata ñuqanchista niyta munawanchis uj kutilla qupurqa wiñaypaj wiñaynin tukuy wawasnin Adán pata paykuna nejta. Chayqa mana atikunchu creeyta Señor Jesucristo llawarnin tukuy juchasniyta pampachan mayllan tukuy juchasniyta chayta nichu ari niyta atinku. Hebreos libropi hayk'a kutita Dios apaykacharqa eterno. Hebreos phisqa t'aqapi payqa kashan autor kay eterna salvacionmanta pikunachus Hebreos 9ninpi chanta kisuqa kay Hebreos 10 t'aqapi uj kutillata ruwasqa wiñaypaj wiñayninpaj. Chay munaynima hina ñuqanchik huchamanta llimphuta llimphuchasqa kanchik Jesucristo cuerpon wiñaypaj uj kutillata haywasqa kasqanrayku. 17niyuqpi nillantaq huchasninkumanta saqra ruwasqasninkumantapis manaña ujtawan yuyarikusaqchu nispa. Maypachachus huchas pampachasqa kanku chaypacha manaña uywawanchisqa haywana kanchu huchasraykuqa. Pero tiyan uj condición hap'iy mana hap'iy arini mana arini. Pikunachus kaypi creeqqa salvo kanqanku mana creenqanku chaykunaqa paykunaqta responsabilidadninku kanqa. Chay responsabilidadninkuqa hatun kanqa mana Diospaj nisqanta uyarisqankurayku. Kunan Isaías libro 55 imata parlasawanchis? Kayta ñawirispa tukuy ch'akiyniyuq kaspa hamuychis yakuman. Mana qullqijkuna hamuychis yaku. Mana qolqey kanchu pero ch'akisawan, mana qolqey kanchu mas rantiy atinichu pero invitasawan. Imanita munan? Ah, qhasillamanta qoyta munawan nispa. Mikhuy, rantiy, mikhuy. Imayna? Ñuqa haqaypi kasaqtinichu qan waqyamuwarqanki? Pikunachu ch'akiwan hamuychis ñuqaman. Qannichu waqyawarqanki? Chayrayku hamuni. Kunan imata nisawanki? Rantiy nispa. Ch'awkiyasawankichu? Ñuqapata qolqey kanpis, pero saludniy tiyan. Nichu qhawankichis? Makisniy, makisniy wisq'aj kasan qosqayki nispa. Ujta qosqayki, qan provocasawanki, qan provocasawanki, qanpa huchayki nispa. Nichu nerqanki tukuy ch'akiyniyojkuna hamuychej, mana kapuqpis hamuy ñuqaman, chayrayku hamuni, kunantaq nisawanki rantiy nispa. Mana allintachu parlasanki. Chayrayku profeta Diospaj nisqanta nisawanchis. Uyariway, chantapis niyrikichista uyariway k'umuykuspa nin. Mayqenta kasan equivalente yakuta ujyanapaj? Mana qolqemantachu kay parlasawanchis. Kay niyta munan t'ukuyninchejta astawan urapi nin t'ukuyneyqa t'ukuyniykiwan ujinataj nispa. Runaqa t'akachun t'ukuyninta nispa nin. Kay yakuta tomanapaj mana precio kanchu, pero tiyan uj condición chay precioman kikin kasqa mana qolqechu. Chayta tomananpaj qonan tiyan. T'ukuykunasninta t'aqanan tiyan, choqanan tiyan, t'ukuyninta choqanan tiyan. Nichu nigriki mañaway atinkiman? Manachu atinki? Uyariway. Imarayku hinata nin? Mana uyarinchu. Uyariway. Uyariway. Almaykiqa kawsanqa. Uyariwanqa chay imanita munan? Chay almaqa almayki salvo kanqa. Uyariwanki chay almayki salva kanqa. Kinsa chislaynin qhawarisun. Ninrikichejta kicharisaj sumajta uyariychej, ñuqaman kayllakamuwaychej, uyariwaychej ari. Kaypi Dios gentilesta pasasan. Paykuna mana Diospaj llajmantachu kanku. Kaypi nisan salvacionta taripaspa Diospajman qayllaykunqanku, cosenqanku. Mana kay llajtataqa Dios ajllarqachu. Israel mana chay runasta riqsirqachu payman hamunqanku Jehovata alabaspa. Salvo kasqankuta nispa. Kayqa huk profecía kasan. Kay profeciaqa parlasan obras redentora Cristomanta. Imamanta parlasan? Si qanchus t'ukuyniykita choqay atiwaj, ñanniykita choqay atiwaj, terquedadniykita, perjuicioykita y phuti experienciaykita saqey atinki chay qanchus ningriki mañawanki chayqa ñuqa qanwan ruwasaj chay pactuta wiñaypaj Davidwan ruwarqa kikinta. Chay khuyakuyta Davidman qorqa, chay pactuta qorqa, chay misericordia firme qorqa qanmanpis qollasqaykitaj nin. Kaypi ñuqanchis sayaranchis tiyan mayqenta kasan kay wiñaypaj pacto? Chay misericordias firmes Diospaj qosqa Davidpaj. Imaymana pactotataq wiñaypaj hap'irqa? Imayna misericordia firmesta hap'irqa pay? Haqay tiempopi mana tiempos kanchu. Chanta ñawirichis iskay kaq Samuel librota, iskay kaq Samuel qanchis t'aqaypi, chaypi David hap'irqa chay Diospaj nisqanta. Davidqa palacionpi madera cedropi chaypi chukusqa kasarqa, ñuqapitaq kani nispa. Mana payqa kallpachakurqachu kanpis, pero Dios tukuy enemigosninta tukucharqa kay hallp'api kaqkunata. Ñuqapitaq kani hinamanta Dios yanapanawanpaq nispa. Ñuqaqa huk runa kani, huk campesino kani. David palacionta madera cedromanta ruwasqata qhawaspa payqa yuyarikurqa Moisespaj tabernaculunta. Diospaj arkan chay ratukama polvowan q'ala huk wasipi kasarqa, carpa wasipi. Mana allinchu kayqa nispa nirqa. Ñuqa graciasta quni Diosman. Ñuqa munayman huk wasita ruwayta. Payqa profeta Natanta wajyarqa. Tiyan huk disposición sonqoypi nispa. Ñuqa dispuesto, ñuqa munani Diospaj wasita ruwayta nispa. Profeta qan qhawarikay ñuqa campomanta kani, miserable kani kanpis, pero ñuqa kay madera palaciopi Diospaj arkanta ruway munani. Mana kayqa allinchu kasan, ñuqa wasita ruwasaq paypaj. Profeta Natán niqta payqa chay allinta qhawakuspa hinarqa, ñuqa consultasaq Jehovaman allin kaspa hina nispa. Pay chayta Diosman transmitirqa, chanta Dios Natanman kutichirqa. Ima ratupitaq mayqin runaq wawanmanta ñuqa nirqani qan wasi ñuqapaq ruway nispa? Universo tronoy kay hallp'a estrado chakisniypaq. Mayqin runaq wawantaq wasita ñuqapaq ruway atinmari? Mana kanchu wasi ñuqa yaykuy atinaypaq. Hinapis Davidpa t'ukurisqanqa gustawan nispa. Kaytaqa transmitiy payman nispa nirqa. Natar kutirirqa Davidpaqman huk promesawan Diosmanta. Jehová ejercitomanta Israelkunamanta nirqa. Ñuqa ruwasqayki wasita nispa. Qan wasita ñuqapaq ruway munarqanki, pero Dios nirqa mana ñuqa wasita nistanichu. Mana kanchu wasi ñuqa yaykuy atinaypaqqa. Ñuqa huk wasita ruwasqayki qanman. Chanta wañuyniykimanta huk mirayniykimanta huk kaq mirayniykimanta hamun ñuqaman. Payqa ruwanqa huk wasita sutiypi. Ñuqataq afirmasaq reinonta. Ñuqa afirmasaq reinonpi. Chanta imatataq nin? Sichus wawan huchachakunman chay, ñuqa paypaq tatan kasaq, paytaq waway kanqa. Sichus wawan huchallikunman chayqa, ñuqa chiqanyachisaq. Runaq wawantaqa azotewan apaykachanku, pero mana hayk'aq graciayta qhichusaqchu, Saulmanta imatachus qhichurqani hinataqa. Chaypi qhawayatinchis kay wiñaypaq pactota qampata desciendaykimanta hamunqa huk churi, huk wawa. Haqay wawa wasita ruwanqa sutiypi. Ñuqataq paypaq reinonta trononta afirmasaq wiñaypaq kanqa. Chantapis wawanqa huchachakunqa chayqa payqa waway hina kanqa. Wawanchus ima huchata ruwanman chayqa mana hayk'aq wiranta qhichunanchu tiyan, mana hayk'aq Espíritu Santota qhichunanchu tiyan, mana chayqa chay varawan chiqanyachina tiyan. Graciayqa mana hayk'aq t'akasqachu kanqa o karunchasqachu kanqa. David chayta manchay qhawarispa t'ukurirqa. Imayna imata nisanki? Mayqinpaq Diospa wawanta, mayqinpaq runaj wawanta, ima ratupitaq Dios qorqa kay promesata? Pacto eterno mana hayk'aq trononqa wiñaypaq kanqa. Chantapis wawanchus huchachakunman chayqa mana hayk'aq wirata qhechunqachu. Pichus wañupun askha runas Dios nin qanchus tukuyniykita chuqay atinki nigriki mañawankiman chay pactoqa qanllapaqtaq nispa qorqani. Sapa p'unchay hamunku imaymana pactota kasan chaypi salvación eterna kasan. Chayrayku runasqa t'ukurisanku pichus karqa haqay promesaq turin nispa. Salomonqa wasita sayarichin Diospaq. Mana chaypi chinkarin. Mana tikunchu Salomón Salomonpata mana kanchu chay requisitos payqa pantarqa cojo karqa Dios castigarqa urmaykurqa chay templo pay sayarichisarqa chaypis urmarqa. Mayqin Diospaq mayqintaq Davidpaq wawan wasita ruwarqa Diospaq? Zorobabel. 70 wata qhipamanta cautivo kasarqanku Babiloniapi pay kutirimun chantapis wasita ruwan Jehovapaq iskay kaq templopi. Reino Zorobabelmanta kunankama kan. Chay reinopis kunankama kan chaypis urmallantaq. Chanta rey Herodes hatun kaq Edomita kasaspa Romachus atipa kallpakuspa chantapis hap'in Judea Galilea hap'in colonia romana niqta chaypi huk extranjero Herodes sutiyuq karqa. Payqa potestad hap'irqa Judea patapi chaypi qallarin dinastía Herodiana payqa mana judiochu karqa. Kunaqa Diospaq munayninta taripakay atispa payqa deciden remodelayta Zorobabelpaq templonta. Chanta runaqa waqyayta qallarirqa chiqatapuni kikillanpuni kaspa hinan. Huk p'unchay discípulos qhawasarqanku chay templota Jesustaq nirqa imata qhawasankichik nispa. Mana uqlarallapichu kanpis. 70 watapi niraq Cristo kaypi kasaqtin chaymantaqa 2000 watasña pasarpan kunankama ni ima arreglo kanchu. Chiqapuni mana kayqa Salomonchu. Mana Zorobabelchu. Chay promesaqa ma hunt'akunchu ari hunt'akun. Huk p'unchay Jesús paykunawan parlarqa San Juan iskay t'aqapi. T'unay chay templosta 15 p'unchaypi ñuqa sayarichisaq nirqa fariseosqa imaynata blasfemiasta payqa parlasan nispa. Chay templotaqa tataskunachis 46 watapi sayarichirqanku chayta t'unasunmanchu nispa. Chantapis nisan 15 p'unchaypi sayarichinanta payqa mana allinchu kasan nispa. Chay urapi chay interpretacionllata Bibliamanta karqa. Chayta nisawanchis cuerpomanta. Mana karqaraqchu Espíritu Santo discipulospaqman, discípulos mana entiende atirqankuchu. Chanta chaypi entenderqanku cuerponmanta parlasqankuta. T'unanqa chay templota 15 p'unchaypi 15 p'unchaypi sayarichisaq nin. Rey Herodes templopi Jesús wajiarqa a cueva suwaspata nispa, cueva de ladrones nispa nerqa. Suwaslla chaypi tiyaj kanku. Supaykuna chaypi tiyaj kanku. Maypitaq kawsaj Espíritu Santo? Payqa karqa gracioso. Wasi ruwanan karqa Diospaj runasqa wañucherqanku. Cristo sayarichin uj templota Diospaj wiñaypaj indestructibleta. Uj Corintios libropi 15 t'aqapi 17 Nichu yachankichis qankuna templo Espíritu Santojta kasqaykichista qankunapi tiyaqkuna. Chay temploqa, chay mencionado temploqa uj churin Davidpata hina payqa Jehovaj sutinpi ruwanqa. Chay templo indestructible kay iglesia kasan. Runas rantisqa, presión rantisqa. Runaqa mayllasqa concienciapi chantapis mayllasqa kasanku. Uj Pedropi iskay t'aqapi Pedro nirqa ñuqanchis kankichis sacerdotes leales chantapis naciones santas. La iglesiaqa chaypi kasan reino. Pitataq hijo de David nirqa templopi haqay runasqa ari nirqanku Cristota chaypi paypi mana allin Uj descendencia de kimanta qhipaykita hamusan chay pay sayarichanqa wasita sutiypi. Chaypi qillqasqa kanqa reino, chay reino Israelmanta wiñaypaq kanqa. Tukuy reinos t'unakurqanku. Reino Jesucristomanta iglesia indestructible. Templo iglesia kasha indestructible kasan. Chayrayku Cristo uj kutillata wañun illawarninwantaq rantin. Rantirqa runasta mayllarqa huchasninta, llimphucharqa, justificarqa, santificarqa, chantapis ruwachirqa morada espíritu Diospaj espíritu niqta. Chanta chay kashan wiñaypaq kaqpaqtuqa. Chanta chay misericordias qurqa Davidman. Tatay wawaykichus huchallikunman chayqa mana espirituyta qhellusachu, mana graciata payman qusachu, mana chayqa azote runaq wawasninman corregisaq chayta nispa. Pero mana ñuqa falseasaqchu pactoyta David quwasqanta chayqa wiñaypaq kanqa. Ñuqa waturisqaykichis Cristo hayk'a huchasraykutaq wañurqari? Hayk'a huchas hayk'a runaspa huchasninrayku wañurqa? Responsabilidad ñuqanchispaq tiyan creena ma creena. Nin tukuy haqaykuna paypi kayqa consecuencia qampaq kanqa. Bibliapi nin Cristo wañun tukuy huchasninchiknaqta. Qan creenki chayqa salvacionqa qampata kanqa. Qan creenki chay kay wiñay kawsay qampaq kanqa. Imaymana salvacionta apamuwanchis tardeña kayta tukukusun kay último ch'isi Hebreos phisqa t'aqapi qhawarisun. Hebreos phisqa t'aqapi Jisq'on chijllaypi. Chayqa hina, chaypaj hina allin wakichisqa kaspa churasqa karqa, paytaj tukuy kasukuqkunaman wiñay kawsay salvacionta qunanpaj. Chaypi hina allin wakichisqa kaspa churasqa karqa payta tukuy kasukuqkunaman wiñay kawsay salvacionta qunanpaj. Mana kaypi aychanchispaj colornintachu, rasatachu, qallatachu parlasan, mana kaypi imatapis qhawanchu. Kaypi pikunachus paypi creejkunapaj nin. Davidpaj wawannejta kaypi kashan autor kay wiñay salvacionpaj. Jisq'on t'aqapi 12 chijllayninpi. Manallataj chivospaj nitaj torillospaj llawarnin aparimusqachu yaykorqa, mana chayqa pay kikinpaj llawarninwan aswan santo cheqaman uj kutillata yaykorqa, chay llawarninwantaj wiñaypaj huchaj atiynimanta kacharichiwanchej. Kayqa uj tiempollapajchu qowarqanchik salvacionta? Kaypi nin wiñaypaj, wiñaypaj huchayta pampachan. 10 t'aqapi 10 chijllayniyuqpi. Chay munayninman hina ñuqanchikqa huchamanta llimphuta llimphuchasqa kanchik. Mana nishanchu. Chay munayninman hina ñuqanchikqa huchamanta llimphuta llimphuchasqa kanchik. Jesucristo cuerpon wiñaypaj uj kutillata haywasqa kasqanrayku hayk'aqpaj wiñaypaj. Chayqatapuni tukuy sacerdotes sapa p'unchaycha ministrasankuman chay sacrificiosta haywaspa huchasta pampachanapaj. Pero Cristo uj kutillata haywaspa hayk'a tiempopaj wiñaypaj uj kutillata haywan huchasrayku. Chanta 17 nillantaj huchasninkumanta saqra ruwasqasninkumantapis manaña ujtawan yuyarikusaqchu nispa. Maypachachus huchas pampachasqa kanku chaypacha manaña uywa wañuchisqa haywana kanchu huchasraykuqa. Bibliaqa imata niwanchis? Imatataq qhawachiwanchis? Hayk'a huchasta Cristo qhichuwanchis? Hayk'a tiempopaqtaq? Wiñaypaj. Chayrayku ay uyariychis kay santo evangeliota wakinkuna ninqankucha salvo sapa kuti salvo salvo lluqsini nichuk chayqa hereje nispa. Mana hayk'aq libertinajeman chanchuk hereje kanqa chayqa. Chay wiñaypaj salvacionqa libertinajepi herejía kan kaspa chayqa. Pero imata kashan? Salvacionta hap'iytawan kay fe niqta hap'ispa eterna salvacionta, eterna redencionta nerqa. Ñuqa tatanpaj hina kasqa, paytaj wawaypaj hina kanqa. Wawaychus huchallikunman chayqa, chay redimisqaqa, chay santificasqaqa Espíritu Santo contranpi huchata sayarchiman. Mana kaypi graciayta qhichusqa, espirituyta qhichusqa nisanchu, mana chayqa runaq varanwan, runaq azotenwan corregirpayasaq. Hinapis misericordiaqa mana hayk'achu qhichusqa kanqa. Dios uj prevencionta ruwarqa. Mana pipis libertadta uhyanankupaj sunqunchawpima Espíritu Santota kachan vigilananpaj cuidadorta, maestroskunata, consoladoresta, corregirpayan, dirigirpayan, tatan wawanpaj tatanta riqsinanpaj tukukuynunpi Hebreos 12 t'aqapi 5 chijllayninta qhawarisun. Qonqapunkichejña Señorqa kallpachayta munaspa nisqasninmanta mayqentachus wawasninman jina qankunaman parlakusqanta kay jinata waway Señorqa wanachinata castigonta ama pisipaj qhawaychu nitaj qhenaqakuychu qanta k'amisojtin imaraykuchus pitachá munakun chayta castigan wanachinanpaj pitachá wawanpaj rejsikapun chayta seq'on ima phutiypi rikukuspapis chaytaqa jap'iy Diospaj wanachina castigonta jina imaraykuchus Diospaj wawasninta jinaqa kawsakunchej mana pi wawapis kanchu wanachinapaj tatanpaj mana jasut'isqanaqa manachu castigasqa kawajchej chayqa imaynatachus tukuypis castigasqa kanku ajinata uywasqalla kawajchej manataj wawasninpunichu chanta kay pacha tatasniykichej jasut'iwankichej chaymanta paykunata jatunpaj qhawanchej manachu astawanraj janaj pacha tatanchejman k'umuykusunman kawsananchejpaj cheqamanta tatasninchejqa pisi p'unchaykunapaj yuyayninkuman jinallataj wanachiwaj kanchej Diostajrí allinninchejpaj wanachiwanchej payman khuska llimphu kawsayniyoj kananchejpaj. Tukuy imaynamanta payqa wakicherqa iskay kaj Samuelpi Dios kachamun profeta Natanta tatan mana yacharqachu imantachus laqhaymanta lluqsiyta profeta Natanta kachamuspa Natanqa paywan tinkurpayarqa chanta imata nerqa si ñuqachus juchallikuni chayqa chayta riqsisaspa ari ñuqa juchallikuni nin chay ratu pacha profeta Natanqa Diospa palabranta qon Jehová remiten juchaykita nispa askha pastores sacerdotes imaynata yachachisanku Davidqa ayunarqa perdonta mañarqa waqarqa chayrayku Dios perdonan nispa nisanku mana jayk'aj payqa librata qhawarirqachu mana David jinatachu ruwarqa ni uyanpis karqachu Diosman orananpaj ni valorninpis karqachu Diosman orananpaj payqa karunchasqa Diosmanta kasarqa payqa ma yacharqachu imaynatachus ruwayta. Dios wawanta qhawaspa profetanta kacharqa wawanpajman. Ari ari mana crechu ñuqa allin kasqayta mana allinchu kasani ari juchallikuni chay ratu pacha profeta Natanqa a Jehová remiten juchaykita nispa. Dios perdonarqachu ayunasqanrayku orasqanrayku mana uyanpis karqachu orananpaj Diospajqa. Maychu chay injusticia? Saúl juchachakusqanrayku qhichurqa gracianta manaña reychu karqa pero Davidri hatunmanta juchachakun pero pay chayta riqsikapusqamanta juchayki pampachasqaña nispa nerqa. Imarayku hina nerqa? Iskay kaj Samuelpi qanchis t'aqapi chaypi Dios pactunta paywan ruwarqa payman misericordiata qorqa si wawaykichus qampis juchallikuwaj chayqa mana qhichusajchu graciaytaqa mana chayqa corregirpayasaj nerqa jinapis tu qan ruwasqaykirayku ma wañunkichu mana wasiykimanta espaday karunchakunqachu Davidpata karqa uj jatun tiempo chay disciplinamanta karqa jayk'a kutitachus mamanta waqarichin wawan Absalón tatanpaj Contrapi kasqa papayqa tatanta wañuchiy munarqa. Wawantaq Absalontaq nirqa ujnin kaq wawan deshonrarqa, violarqa khuskan kaq hermananta. Davidpaj wawasnin jinata khuchichakurqanku. Absalón Tamarpaj wawqin karqa. Chaymanta watamanta wawqinta wañuchin, chanta jinapi guerrapi wañun, chanta wawantaq ujnin kaq wawantaq Adonías nisqa paypis tatanta mamanta maqan chaypi jinapi wañupunku. Chay perdonqa Davidwan kasarqa, chay disciplinari duro karqa. Chanta jaqay tiempomanta tukuy kawsayniypi David adulteraspa tiyaq kani, fornicaspa tiyaq kanki, libertinajepi jina tiyaq kanki. Ma Davidqa awichu kaspaña combate papi kasarqa, runas nenqa ama Israelmanta k'anchay apagakunchu nispa. David manaña aterqachu Jerusalenman kutipuy nispa. Payqa mana qhipapukuy munarqachu wasinpi allin kananpaq. Imarayku pay yachaqarqa Diospa gracian qusqanta. Ñuqa pisipaq qhawasaq chaytaqa chay graciata quwan ñuqa aychaypaq apaykachasaq chayqa imata kanqa ñuqamanta? Wakinkuna ninku qan creenki Cristo saqesqanta. Ah, candadota churanayki tiyan nispa, yachachinayki tiyan nispa, chaypi salvación chinkachinki nispa. Imapaq kayqa uj alertalla nispa nisanku. Ñuqatachu hina niwankuman chayqa ñuqa chay runata watuyman. Qanqa niyta munawanki salvación chinkasqanta? Qanqa tarinkichu salvacionniykita? Chinkachiwaq chayri mana hayk'achu salvación kawaqi. Chay logroqa condicionniyki chinkachispa chinkarin. Pero hap'inki chayqa mana chinkanchu. Hinapis qan niyta munanki ima pantasqaykirayku salvacionta chinkachiyachinaykita? Ah, qanqa categorizanki chay pecadota. Tiyan uj categoría chay huchamanta. San Mateo phisqa t'aqaypi nirqa Dios. Qan imatat uyarisqa karqanki ñawpaqkunaman nisqanki mana adulteranaykita. Ñuqa niykichis pichus qankuna warmita codiciawan qhawarinkichis chayqa adulteroña chayqa chanta infierno ukhuman yaykunkichis nispa. Adulterioqa kashan chay salvacionta chinkachin chay. Nichu qan adúltero kanki? Nichu adúltero kanki? Cristo niq qankuna nichu adúltero kankichis? T'ukuyniykichikpi nichu fornicakun? Umaykichispi nichu fornicankichis? Umaykichispi nichu llullakunkichis? Uj qharita uj warmita nichu munakuq chayankichis? Adúltero kankichis. Mana wañuchinkichu ñuqataq nini. Si mayqinllachus wawqinta ninman fauto nispa k'anta, nicha chayapuskumanchu. Kay kay Cristo interpretación niqtaqa nichu homicida kanki nispa. Munan categoriaspi churayta huchasapasta. Mayqintaq argumentoyki Bibliapi kashan? Cristo nirqa sunquykipi adulteranki chayqa adultero kanki. Sunquykipi fornicanki chayqa fornicario kanki. Sunquykipi pitachus chiqnikunki chayqa asesinos kankichis. Uj huchalla tiyan mana chaypaq hampi kanchu. Mana hampi kanchu. Mayqinchus kashan yachankichu? Ah, chayqa kashan apostasía. Intencionalmente ruwanku. Chanta uyarispa chayta uyarispa chaypi mana nin. Mana nin. Ah, iskay waranqa wata qhipata wañuymanta pichawaman. Mana. Kayqa locura, ñuqa chayachisaq yakuytaqa, huchasapa kani nispa. Mana yachanchu imatachus ruwasqanta. Saruykachan Cristoq llawarninta. Santificanawanchispaq. Chay yaku ujyanapaq chayqa mana allinchu. Mana salvación kanchu. Paypaq salvi, este juicio wiñaypaq tiyan. Kunan tukuchasunchis kaywan wayqe panaykunas, kunan profeta Isaiasqa manchayta mañakusarqa, saqey nispa t'ukuyniykichejta, perjuiciosniykita, k'umuykichis, nigrisniykiwanchis uyariychis. Imaynatataq mana nichu yachayniykita, cienciaykita choqay atiwaj, nichu ch'usaj umaykiwan uyariyta, nichu ñawiykita mañay atiwaj, uyariy atiwaj, kawsanqa almayki, Jehová wiñaypaq pactorta ruwanqa. Chanta pastor chay Diospaq misericordiasninta qosonqa. Chay wiñay kawsaypaq, chaypi tiyan corrección, mana condenación kanchu. Tiyan corrección, chayqa yachinapaq tiyan, mana kanchu winkuykunapaq. Tukuy hamunwanku ñuqaman chay mana ñuqa paykunata ch'asaqchu, Cristo hinata nirqa. Tukuy haqaykuna hamuqkuna mana ñuqa ch'asaqchu. Mana chayqa hermanaypaq voluntadniwan apostasía tukuy sunquykiwan wawqi masis. Kunan Dios ñuqanchis mana israelitaschu kanchis, ñuqanchis mana riqsirqanchischu. Hina chayamunqa ñuqaykuman oraychis. Gentilesqa mañakunku ñawisninkuta chayqa paykunaqa t'ukurispa uyarqanku Diospaq siminta. Imaynataq almasni salvaciontachu qurqanku? Paykuna nirqanku maqachikusqa. Chaypi churaykusqanku Davidqa wasinta hina. Qanqa uj tatalla kaspa wawasniykichis pantan chayri. P'akikun relación tatawan wawanwan. Pero atinman no el rato kapunanpaq pesachikunankupaq. Chanta k'acha wawa kaychis mana chiqniyniyuq chiqan. Pero uj ima error niqtachu qan maldicionta chinkarichinki, mana Bibliapi hinatachu chinkarichin. Ñuqa tatan kasaq, paytaq waway hina kanqa. Ñuqa payta corrigisaq, paytaq mana ñuqa falseasaqchu pactoyta Davidwan ruwasqayta. Reinonqa, runanqa, trononqa wiñaypaq kanqa. Amén. Qankuna salvoschu kankichis? Diosman graciasta qoychis. Agradecespa kawsakuychis. Chantapis yachaychis. Espíritu Santota apagay munanku chayqa Espíritu Santo kasaqtin. Gracia mana qhichusqachu kanqa. Pero Espíritu Santo tiempota ocupananta bendecispa, sumaqta apaykachaspa ñuqanchista tiempoykichista correginawanchispaq. Chay desgaste chay hatun kanqa. Ama opaschu kaychis, uyarichis Espíritu Santota, sirvichis Señorta. Kay aychanchis pantanman, pesachikuychis, wataqmanta Cristota qhawariychis. Wataqmanta Cristota qhawariychis. Cristo ñuqanchiswan kasan makisninkicharisqa, kawsayninchista paykachimunan. Qankuna Diospaq wawanchu kankichis, salvoschu kankichis. Glorificaychis Señorta, orasun kunan. Tata Dios, gracias ta qoyku. Bibliaqa yachachiwayku, niwayku, Chantapis inquirid Jehovaj librunpi escudriñay Sagrada Bibliata kayqa sumaq kasan kay riqsiyta salvacionta qonawayki tukuy salvos kanaykichispaq Diospaq varonin hina. Pero tatay kay siglopi kawsasayku runasqa manaña Bibliata ñawirinkuchu manaña munankuchu mana ñawirinkuchu t'ukurispa mana chayqa pata patallanta ñawirinku. Pero interpretacionninkuman hina karunchakunku chiqamanta. Graciasta quyku tatay qan salvacionta quwayku. Perdón huchasniykumanta. Promesaykiqa kasan inmutable. Qan ocasionikipis irrevocable kasan. Qan ma pesachikunkichu tukuy ima nisqaykimanta. Qanqa mana pesachikunkichu ñuqa nisqaymanta parlaspa ejecutaspa cumplikun. Graciasta quyku tatay chayrayku yachayku. Bendiciy wawqi masis Boliviamanta. Paykuna k'anchasqa kachun ñawisninku kay chiqa kaqwan Señor Jesucristomanta. Chantapis fundamentados kachunku kay chiqa kaq Cristopi. Chantapis estables kachunku kay fe kawsaypi. Chantapis ruwaychis voluntadniykita salvacionta qosun. Kawsayniyku ama kachunchu tukuy tiempopi castigasqa kanapaq hina. Mana chayqa k'acha kawsay kachun makiykiwan apaykachasqa ashkha runas salvacionta hap'inankupaq. Bendiciwayku ñuqaykuta. Graciasta quyku orayku Señor Jesucristo sutinpi. Amén.